Àite làn sgiathan eachdraidheil, inntinneach agus sgioba ball-coise sgoinneil. 'S e an innse nàdair as fheàrr a bhith a' fuireach. Le gun innse dhut cuid de na sgeulachdan craicte agus gu math boireil mun dachaigh againn. Bha Nis na àite glè bhuineil sa bhliadhna 1600. Bha dà chinneadh làidir ann. Clann Mhoireasdain à Nis agus Clann MhicAmhlaigh à Ùig. Abair gun robh gràin aca air a chèile. Bhiodh na Moireasdanaich à Nis a' coiseachd gu Ùig airson an crodh aca a ghoid. Abair slighe fada a bh' aca. Cha robh càraichean aca a-chaoidh. Nuair a choinnich iad ri chèile, bhiodh iad a' sabaid. Seo Clach na Fala. Nan glacadh Niseach na Ùigich san sgìre aca, bhuaileadh iad an ceann air a' chloich shònraichte seo. Tha thu fhathast a' faicinn beagan dearg air a' chlach an là an-diugh. Bheireadh sin ceann goirt dhaibh. Aig taobh Thulaich Nis, tha creag ann air a bheil Creag nan Ùigeach. Nam biodh daoine à Ùig air an glacadh an seo, bhiodh iad air togail far a' chreig, abair brùideil. Tha an sgeulachd againn mu dheidhinn a' chiad mhurach a thàinig gu Nis. Ann an 1608, chunnaic muinntir Nis bàta aig Caimbeul. Air bòrd bha dithis luchd-tadhail, Uilleam Murach agus Iain MacPhàil. Theich iad gu Leòdhas an dèidh dhaibh a bhith an sàs ann am murt ann an Dùrnach. Theich an dithis fhear gu Nis oir b' e Cuimrich a bh' anns an sgìre far an robh daoine a bha a' teicheadh bho cheartas sàbhailte bhon loch. Duilich a chreidsinn gun robh daoine cho cunnartach ann an Nis. B' e Uilleam a' chiad ghobha a bh' ann an Nis, an Gobha Gorm. Bhiodh e a' dèanamh an t-uabhas innealan sònraichte, leithid claidheamhan. Cha b' urrainn dhuinn am film seo a chrìochnachadh às aonais bruidhinn mu dheidhinn an duine fiadhaich seo, Mac an t-Seonaidh. Uair a bha siud, air latha fuar agus fliuch ann an Siadar, bha balach beag ann am feuchainn ris a' bhò aige a lorg. Blàrag, Blàrag! Bidh mi beàrnach, beàrnach. Ruith am balach beag air falbh agus leum e dhan an loch. Dh'fhuirich e agus dh'fhuirich e airson Mac an t-Seonaidh a dh'fhalbh, ach cha do dh'fhalbh e idir. Dh'fhàs am balach fliuch agus fuar. Aig ciall cuir crìoch air an cnàimh an toiseach, thuirt am balach. Dh'èist Mac an t-Seonaidh ris agus às dèidh sin chaidh am balach a bhàthadh. So, Mac an t-Seonaidh, carson a mharbh thu 19 duine? Tha tòrr fianais againn. A bheil iarrtas mu dheireadh agad mus tèid do mharbhadh? Bheir dhomh cupan uisge. Sin 20 a-nis. 'S math nach eil na Nisich cho borb an-diugh agus gu bheil na Moireasdanaich a' faighinn air adhart le Clann MhicAmhlaigh. Sin deireadh an film againn. Yay! Hey, fuirich mionaid! Chan eil sgeulachd a-nis a bha siud aig an deireadh. Well, thàinig Mac an t-Seonaidh gu Nis. Cuimhnich air am balach ann an Cèiseadar. Na Nisich! A' goid crodh agus sgeulachdan daoine eile. Well, nach robh am balach à Nis nas glice? Cha deach esan a mharbhadh.